ke re askisa o ya bolokang ka tjeno ke bela hape ke re ho tlaloka modimo no wa dimile mme o boetse o latile le fula le tshabeha hakalo ngwana mme empa ke lenqosa le isang hae ho wena ya bolaetsweng ngwana o no sa hopola hore o tla bo thola meokgo ka baka la letsoho la motho o no sa hopola hore ditshiu tsa ngwana hao di tla kgaolwa ke letsoho la motho phihle re nakong e boima haholo yeo ka jeno motho a hopotswang hore a se ka etsa ntho tse itseng re nakong e thata haholo re nakong e thata nakong eo re hopotswang hore re ske ra bolaya re ske ra utlwisa bohloko re ske ra lwantsha wa habo rona bona motho ya bopilweng ka setshwantsho sa modimo bona motho ya bopilweng ka setshwantsho sa modimo ka jeno wa hopotswa hore a se ka etsa sena le sena motho ya bopilweng ka setshwantsho sa modimo Momamedi ya ratehang, momamedi ya ratwang ke lesedi FM. Madumela hle. Jwalo ka o tla tswa o ya kerekeng a tsama hantle. Ha o le lapeng o dutse le nna ha re be mmoho. Wena ngwaneso ya sa tswa fihla ona jwale o senga. A ko kene ka khotso hle monna. Wena o sia sa tswa kena hona jwale o tswa dinthong tsa hao di o qakile. Jwale o tlo etsetsa batho lerata mona o fihla ka lerata o fihla ka ntwa o fihla ka tlhapa itlhomphe ausi itlhomphe ausi itlhomphe ausi o ska re etsetsa lerata mesong re batla ho mamela ditaba tsa morena ha o tswa mo tswang di o qakile di o shapile mo tswang teng o ske wa tla lapeng mona ka ntwa hello na o kenang abuti hello na o kenang tate hello re kena kwa ruile robala tsama o ile robala tsama o robale ke nako ya hao o ikgethetse yona tloela o isa bana o dimo le tlase tloela o lantsha mosadi enwa lo wena moaisane ako khawane hle le ditaba ke a o kopa ako khawane le ditaba ako khawane le o kgathatsa mothena yeo a isaneng le yena ako tloele ho tena mothena yeo a isaneng le yena ha o batho re tla phedisana tšeo fihlelaneng re le tšhaba sa harantsho e tla ba ntwa ho fihlelaneng ko re letsatsi fela motho a tsoa o senga o sa tsoa ka ntho tsa hae ha tsoa o senga o sa tsoa ka ntho tsa hae moaisane ha ho phelwe jwalo o tla mo hloka motho enwa ka tsatsi le leng o tla mo hloka motho enwa yeo mo etsang tjena ka tsatsi le leng o tla mo hloka ho le boima ho le bodutu
o tla mo hloka. Metsotso le 14 ka morao hora ya borobong. Wa tsa rona ke nngwe dintho tse ding re di etsa hobane motho a sa kenwe ke ho phapa. Wa tsa rona ke nngwe ho phapa ho etsa hore o etse dintho tseo sa tlamehang ho di etsa. Wa tsa rona ke nngwe ho tseba haholo ho etsa hore o etse dintho tseo sa tlamehang ho di etsa. Wa tsa rona ke nngwe ho nahana hore o bohlale ho etsa dintho tse etsang hore o motho motle la ngwaneso ye a ko nke keletso a ko mamele ha o eletswa, a ko mamele fela ha o eletswa, a ko mamele ha o eletswa. Ele 15 ka mora hora ya borobong. E rona jwale ke tle ke late e figile wa hamlomo. Ha ke lata figile molomo, ke monka hantle mona mo reng haufi le morena. Figile molomo. Hallelujah. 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 Figile molomo haufi le morena. Ke a bona tsolofelo mofolo, ke a bona le wena Khabele, le wena Thabang Chabedi. Ke a bona khotso ngwaneso seng hona dumela. Ha o se kantisa o ke ntse ke phiela, o ke phiela hoba haufinyana, hoba haufinyana o le morena.
ha ona ntho monate jwalo ka o phiella ho ba haufi le morena. O tjho jwalo ngwaneno a fikile o ha molomo re haufinyana haufi le morena. Ke mo tsohle di leng teng, ke mo monate wa bophelo o leng teng. Re metsotsong e 16 le sekotho ka mora hora ya borobonga. Ke sonta bekeng ka jeno le nana o kela makgulong a matala. Ha o nka leeto ka jeno ke a o kopa ka boikokobetso bo boholo. Hlompha melao ya tsela. O tsamaye hantle mmoho le ba lelapa la hao. O tsamaye hantle mmoho le bana ba hao. Hlompha koloi ke a o kopa. Koloi ya seng tatao. Koloi ya seng nkgonao. Koloi ya seng malomao. O seke wa kena koloi ngotauwe. O re wena koloi ena wa e tseba le yona ya o tseba. Ke a o kopa ka boikokobetso bo boholo ka ranana o la makgulong a matala. Tsamaya hantle. Tsamaya hantle. Morena o pepe leetong lena la hao le bana ba hao. Hey, ho to di Sunday se di tshwana le di Friday Telkom money. Ha se ka data, ke ti ba letsatsi. Re charge hore ke ka 20 rand lo feta beke le beke ho Telkom prepaid. Kapa o ingodisetsa kontraka efe kapa efe ya Telkom. Re grand hle mokgotsi. Nahana fela o ithabisa ka di-gigs waya. Le gape ya meputso e agang di-inverter, di-private chef, di-holiday, di-voucher tsa mabenkele le tse ding tse ngata. Bona, ho na le meqeqekohadi ya meputso ya boleng ba 200 million rand e ka tshwaswang. E tlo ba payday di sontahamane ha Telkom. Iketsetse favor. Joina network ya boleng ba maemo mme o be ka Kapa hlabuleng lena. Dial *180# and live your monate. Ho na le melawana le dipehelo. Wow, Anthony Makgetha. Ke a bona Anthony, ke a bona Tsolofelo ko bone le wena Sithatia. Ke a bona ka jeno ha o kene mona. Lerato Khatebe Pungane Mthimkhulu. Zigode. Ke a bona. Mphompoza. Dume. Mothimo tle metsotso e 21 ka mora hora ya borobonga. Irana ko yemetjena ke re wena khomotso ko shebile le wena mphoko o bone le wena ngwana Khatebe ko bone sello selepe ke ntse ke phamisa letso ke re ke a dumedisa molefitladi o le wena ntla ke a bona hle ba re Matla thapelo ngwaneso ke o shebile le wena Tonza dumela o Tsolofelo oh la oh Sam Mofokeng Jemina Mollo le wena Lucky ke a bona o tsama le nna karanano lena la makgulong a matala kgauhelo mo le wena nkutlweng o na le nna mo le moruti lefu Maine o puseletso dumela ngwaneso wena Ntoi le wena ke a o dumedisa Thabati ke tsama le wena sonta hensena e mo le monya shebileng le nna ne o lena a le mo sa mawatle a le kwa Afrika Borwa khotso. Metsotso e 22 ka mora hora ya borobong a skisi ngwaneso ke bona ka o sa tswa fumana pihi ya hore e mong wa leloko o se a ile ho tla loka hle ho bohloko ke a tseba empa ho tla loka ha ke phamisa hape mahlo o sa tswa fumana hape molaetsa hona jwale hore e mong o hlokaetse mme bile kotsi ya koloi re nakong e mpe ya holo hona jwale ya matsatsi ya phomolo a skisi ngwaneso modimo teng mebile modimo wa tseba hona le mme hona le ntate ya sa tswa fumana molaetsa hore wa habo o bolailwe ke a le tshaba letsola motho letsola lena le tafita mohali e moholo o ile a bua re nanka mpaka wena letsong la Jehova o ena lo re kwele letsong la motho letsola motho a lena mohau a lena kutlwelo bohloko
le tafita le tsola motho na le tshaba. Morena tafita le tsola motho le ne le mothothometsa. Le tsola motho le ne le mohlokisa boroko. Irana ko yeme mona momamedi ele metsotso e 24 ka mora hora ya borobong hoseng hona ka ra lenaneo la makgulong a matala ke kene sepoleseng. Banna le basadi ke a tseba hore ka nako ena mosebetsi wa lona o matla o boima. Ke a tseba hore ka nako ena ho ba bohloko ho lona ho a lata ditopo diterateng tse fapaneng. Ke a tseba hore ka nako ena ho ba bohloko haholo ho lona ho a lata ditopo mebileng ya rona ka baka la dikotsi tsa hona moo mebileng. Ke a tseba hore ho ba bohloko hampe ho lona ka nako ena ho a lata stopo sa motho ha hae ka tlung, le kopana le madi ho tshabeha ka tlung, le kopana le batho ba theolang meokgo ba batlang ho le botsa dipotso empa le sena dikarabo. Ho wena monna wa lepolesa le wena mosadi sepoleseng mona, Modimo a o etse hantle. Ha o ile wa kopana le tsena tse o kopanang le tsona tse bohloko, moya o tswang lehodimong ha ebe ona o phumula meokgo ba nako nngwe le theola meokgo ha le ilo lata le topo tsa bana. Le utlwe le sa tsebe hore na ho ile ha etsahala eng hore motho a bolae bana ka sehloho. Nako nngwe le lata ditopo tsa maseya, mme eno a sa mmatle ngwanenwa a mo lahlele thoteng a mo tsiye thoteng. Ke lona ba bitswang hore le ilo lata setopo sena. Ka jeno ke a rapela hore Modimo o le etse hantle, o le sireletse. Nako nngwe le bitswa le mo ho dumang dithunya teng, le tlameha ho potlaka ho duma sethunya. Hobane mosebetsi wa lona le sebeletsa le batho bao le sa ba tsebeng. E re ke iphete hape, mosebetsi wa lona le sebeletsa le batho bao le sa ba tsebeng. Le sebeletsa le batho ba hloileng uniformo ena ka tsela e makatsang. Le sebeletsa le batho ba hloileng mosebetsi wa sepolesa ka tsela e tibileng haholo. Le bona batho ba na le lokela hore le bona le ba sireletse. Modimo o le etse hantle. Ha ke a le lebala le lona ba laola sephetephete. Ha le tlameha ho ema kotsing tse mpe moo motho a tjhellang ka koloing ka matsatsi yana. Mo lori le yona e reng ha ile ya fihla hodima khumbi fumana o hlokaetse batho ba 15. Le tlameha hore le eme mono o sheba ditopo tsena. Ha ke a le lebala, Modimo le etse hantle. Le etse hantle mme o le sireletse. Ai, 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 ai!
metsotso e mashome a mabedi le metso e robedi ka mora hora ya borobonga. Lenaneo lena le matla hakana ke la makgulong a matala. Ha ona lenaneo le leng le tshwanang le lona. Ha ona lenaneo le leng le leholo jwalo ka lenaneo lena ditshebeletsong tsohle tsa lekgotla la kgaso la Afrika Borwa le hona mona ka hara tshebeletso ena lesedi FM. Ha hona lenaneo le le atamelang ke ka baka la hao momamedi kgotso. Motaung o ka sia baoki le dingaka jwang? Ha ke a le sia baoki ba ka ba batle ka matsatsi yana. Ha ke a le sia le lona ba sebetsang ka di mortuary. Ha ke a le sia ke na le lona. Baoki ke a tseba. O re nako nngwe le amoela batho ba hlabilweng ka dithipa, le amela batho ba ileng ba kakhathwa bohloko ke letsoho la motho ka dilepe marumo, ba bang ke ba thuntsweng, ba bang ke ba tjhisitsweng, ba bang bona ba o le ba amohelang ke ba thutsweng ke ona makoloi. Sebetsang hantle le ha o le bima, le ha o le thata o bona motho a hlokahala, Modimo le etse hantle. O be mooki ya nang le lerato, o be mooki ya nang le kutlwelo bohloko, o be mooki ya nang le pelo e hlomohang, o be mooki ya nang le mamello. Booki bo batla mamello, booki bo batla kutlwelo bohloko, booki bo batla lerato lena le makatsang. Ke a o kopa mooki wa ka. Hona le nako nngwe o kopanang le batho ba tellang, o kopana le batho ba senang tlhompho, o kopana le batho ba nang le mekgwa e bodileng e nkgang, o kopana le batho ba o fumanang hore ha ona le moo ba o behang teng, ba o jwetsa hore ona ko mosebetsi wa hao tshwantse o etse. E ba le mamello, la o le thata jwalo, e ba le mamello. O tlo kopana le bona matsatsing ana. Ba bang batla mono ba tauwe, ba tella mosebetsi wa hao. Mooki wa ka e motle, ngaka ya ka e ntlehle, ngaka ya ka eo ke e ratang. Modimo a wetse hantle, o Modimo a wetse hantle. Ya fihla nako e jwalo hore o tlo sebetsana le motho ya tellang, ya na le mekgwa e bodileng. Modimo a wetse hantle. Hona jwale metsotso e mashome a mabedi le metso e robonga hantle fela pele ho hora ya leshome. Pina tsena tseo ke di bapalang mona di a tshwana, di a tsamaelana. Fikile o na re haufi le morena. Moshimane wa gift of notes yena o re ke ntse ke phela. O ingotse jwalo, o ibitsa jwalo, o re ntse phela ho ba haufi le morena. E re ke re hanyane ke tloele. Ntse ke phela o ba haufi le morena. Hallelujah, hallelujah. Brenda
Tlepa kamela kopa o nthuse. Hallelujah. Man. Thuso modimo nthuse morena ke batla o ba haufi le wena ntshware ka letsoho ntate o nkatametse ke tla ho wena ke di ditshila ke tla ho wena ke le fela ke tla ho wena ke le leshano ke sena nnete ke tla ho wena ke tletse mona ke tletse bokgopo ntate ke tla ho wena ke nkga ha kontlhatswe o ntlhatsisise ke tla ho wena ntate mahlwaka
ke tla wena ke sa tshepahale ntate empa ke a tla wena a ko ntshware ka letsoho ntate o nkatametse ke be haufi le wena o nkatametse ke be tulong sa hao hobane ke bopilwe ka setshwantsho sa hao mommamedi e motle ke makatswa ke hore nakong ena re lokela ho hopotswa hore malapa rona re a tshware jwang empa re bopilwe ka setshwantsho sa Modimo. Re lokela ho hopotswa hore basadi re ba tshware jwang empa re bopilwe ka setshwantsho sa Modimo. Re lokela ho hopotswa hore bana re ba hlokomele jwang empa re bopilwe ka setshwantsho sa Modimo. Re lokela ho hopotswa hore batho re ba tshware jwang empa re bopilwe ka setshwantsho sa Modimo. Ke ipotsa dipotso ka nako tsohle hore ha o bopilwe ka setshwantsho se se kana ke mabenkeleng. Ke re iphumanela ho holwanyane ho Christmas. Reka rama original 70% fat spread brick 500 grams tse tharo ka 69 rand. Coca-Cola original taste soft drink 2 liter tse tharo ka 69 rand. Se lefe theko tse fetang theko tsa Paul sa Christmasing ena. Kgaleng hebale petroleum jelly e tsakile ka lekgala bakeng sa letlalo le salang le hlwekile le le mongobo bontate le lona batho ba kutang khafetsa tshepa magaleng e a thusa bakeng sa leshwata ditlapedi ho omella le mathata manga letlalo tshepa magaleng hebale petroleum jelly bane e ka bolokela tšhelete ka ha e theko e bobebe e tlase e kgonehang ka boleng bo hodimo hopola ha e se magaleng ha se yona magaleng hebale petroleum jelly. Oh, give me the more. You say you're fair, give one leg more. Give me the more. Oh, give me the more. You say you're fair, give one leg Kimila umusisa o kimila uhaka Habo Thuso Motaung man. Hai. Keno nyana dina le matlo hle. O dina le matlo. O di dula monate. O di dula monate. Oh, haka mawata. Hey. Oh ho ho.
ay, ay. Sho. Oh no nyana kitsena. Oh kitsena di na le matlo. Oh kitsena di dula monati. Ha ho mohlo. Oh ya Jesu. Ekasamela. Oh inkele se fapano. Oh my headling. My headling abona. So. Oh, glory to God. Oh, Mota papusiena yacha. Papusiena yanchisa. Papusiena yanchisa. Papusiena yanchisa. Papusiena yanchisa. Papusiena yanchisa. Papusiena yanchisa. Yacha. Yacha papusiena. Give me love, Moses. Oh, I got my back. Whoa. Oh. Que joroye patisane. Que joroye patisane. Moruti abinare are nonyana tsena di na le matlo o di dula monate mo mamedi a ratehang khotsohle ho seng hona kara le naneo la makgulong a matala ke mmila o kotsi ya holona dumela ngwana mme dumela ngwaneso morene ke tse ho wena bekeng e shuleng ha ke na le moruti lefu Maine ke na le ngwana chifi hore motho le mong o na le leeto la hae hore motho le mong o tsama leeto la hae la bophelo mekgetho ke a ha hore na leetong lena la bophelo o kgetha eng re itse leeto la hao le keke la tshwana le leeto la leeto la ka le keke la tshwana le leeto la Mofokeng e motlenwa ngwana Maine leeto la ka le la hae le hore ho hang le keke la tshwana hobane Modimo o file motho le mong leeto la hae mo mamedi mohlomong matsatsi ana a o leng hona leeto la hao ha le monate leeto la hao ha le letle leeto la hao ho hang ha le na khotso ha le na khutso leeto la hao ha le na phumolo leeto la hao ha le khone ho etsa hore o phumule leeto la hao ha le khone hore o nke kgefu ke leeto le o makatsang ke leeto le o isang kwana le kwana ke leeto le tsamang le o thulanya le mabota ke ne ke kopa ntho ile ngotlo o tsebe hore mona ke lefatsheng
mona mo re leng teng nna le wena re lefatsheng. O ske wa leka wa ba le kgopolo ya gore lefatshe le tla o etsa hantle. O ske wa ba jwalo gore wena lefatshe le tla dula le tsheha le wena, lefatshe le tla dula le bososela le wena, lefatshe le tla dula le keketeha le wena. O ske wa ba le monahano o jwalo. Mona ke lefatsheng mona. Mona mo re leng teng ke lefatsheng. Mona motho e motle ha o ka hara mmao, ha o ka hara mala a mmao. Jwalo so le lefatsheng mo o tletseng dibotlolo le ditshehlo, mo o tletseng dithipa le dikulo. Lefatshe, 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 lefatshe. Go tla etsala gore tsatsi le leng le ske la tsheha le wena, go tla etsala gore tsatsi le leng le ske la keketeha le wena, empa la o le jwalo. E re motsotsong ona hana kwa ka eme tjena motho motle ke kgona ho nka mabenkele. Re iphumanela ho holwanyane hwa Christmas. Reka Excel sunflower oil 2 litre tse pedi ka 118 rand. Goldie IQF mixed chicken portions 5 kg ka 189.99. Se lefe theko tse fetang theko tsa box Christmasing ena. Nako ya sefuba le feberu e ka mehla. Boholo ba rona re tla hlaselwa ke kokwanahloko le tshwaetso tsa bacteria. E sireletse mmoho le baleloko la hao ka dipidisi tsa Promin ka jeno. Promin e kopanya tsebo ya setso le ya mahlale. Tshepa Promin ya Sutherland extract, zinki le selenium. O ka fumana dipidisi tsa Promin kapa marothodi khemising tsohle. Etsa Promin molekane wa hao bophelong bo botle. Motho motle ke na le wena hle, o ske wa re Motaung o ile kae. Ke teng ke na le wena. E re motsotsong ona nke ke leeto lena, ke le lahlele hantle, ke le lahlele hantle. Thaba di mahlo ke le lahlele hantle, thaba di mohudi. Ke kopane le moruti Maine. Moruti Maine, dumela moruti wa ka. Khotso mofokeng e motle. Nonyana di na le matlo di dula monateng. Ha! Moruti Maine re ntse re tswela pele ka leeto jwalo ka re momamedi go ka etsa le leeto la hae gona jwale ho hobe haholo, pitsa di a bela leetong la hae, ha ho monate. Ah! Oba moya wa utsukutsa ka lepodilo lena le mathang tlasa ntse ya rona. Ai Maine, utlwile makhubu a o lahlela hodimo. ha Ya re ha ke ntse ke le ka phapusing ka mona, ka utlwa boteng bohle ba modimo. Jwale Motaung re kgutletse leetong ore ye mong le mong o na le leeto la hae. Hallelujah. Empa maeto ana a fapafapana. Ai man, A se maeto ao dinako tse ding wena o le motho ka wa lepang hore ka nnete leeto le tla ba jwang. moruti wa ka. Ntate Motaung, mme ke a dumela momamedi wa tshebeletso ena hore moruti Maine, ntate Motaung, leeto a ke taba e jwang. Ai ke taba e jwang. Wow! A ke bophelo bo na le dintho tseo motho sa di hopolang. Oba tebello e ne le ya hore taba dintho di dutse hantle. Ai! Empa ke mona ho tsoha sesokofane, ho tsoha makgubu ao ke sitwang ho a hlalosa, Bua moruti wa ka. ao ke sitwang ho a toloka. Ntate Motaung, hona le mong wa bahlankana a ke re ba nyolle. Hey! Lebitso la hae ke Japeta. Hallelujah. Hlankana ena o dutse hantle, tatae a ntsa phela, mahlo a hae a bona hore
bophelo ba hae bo ya kae. Hallelujah. Ntate Motaung momamedi wa ipotsa hore moruti Maine le ntate Motaung le tsamaya kae re leeto la bophelo le na le dintho tso kekeng wa kgona ho di toloka. Le khale bua Maine. Bona o qadile le mosakete 2020 a mang le metso hantle. Ya re mahareng a selemo dintho tsa fetoha. Bua hle Mofokeng. Bophelo ke ntho e jwang? Leeto le bophelo ke ntho e jwang? Leeto le bophelo ke ntho tse. Ai man. Hobane o qadile hantle. Wa ba wa bona ka ane hore ho tlo etsahala eng. Empa khabare leeto la bophelo ke ntho e jwang? Hallelujah. Ntho e jwang Ntate Motaung re bukeng ya baahlodi kgaolo ke 10 le nang le motho le mo leqhepe bebile ha eba e tshwana le ya ka momamedi makgulong a mabedi mashome a mabedi a nang le metso e mehlano 225. 225 momamedi ya mono 225 mme lengolo leo moruti a buang ka lona ke la baahlodi ho sengwena ho lesedi FM. Ntate Motaung re kgaolong ya 10 le nang le motho le mong. Jafeta Mokgiliate e ne ile mohale e ne ile mora wa seotswa. Aka o sula fallo aka makana Jafeta. Yey! What's about na le batho ba le matla se background ya hae. Bare Jafeta Mokgiliate e ne ile mohale e ne ile mora wa seotswa he bathong. Monna ke mohale. Ke mohale. Monna ke petso matleng ha sore le rumo wa le tshwara ka le tsone le po. Kakata. Monna ho na le dintwa tsa keneng ka ro tsona. Ntate Motaung tse di lohlane mpatsa ntsapi. Wo. Pantla go kema ha re le ka o ketika ro pa diatla ro phela mohale o so runya taba ya mmai. A ko utlwe ba sabile ba bua ka mmae ba re mmae e ne ile seotswa. Ha! Leeto la bophelo ke ntho wa tseba batho ba ka ho hopotsa dintho tse o fitileng ho tsona tse o leng dihlong ka tsona. Hallelujah. E le hore o fitile ho tsona dintho tse di ile tsa utlwisa bohloko ba ka ho hopotsa ka 2023 pele Keresemese e fihla. Motho a hopotsa ntho o sa batleng le o e hopola. A hula di-file tse se di kwetse. Ao Maine. Dintho tse o sa batleng ho di hopola. Ntate ka bona ke dintho tse re di etseng ha re batle ho kgutlela ho tsona. Kakata Maine tsa mahla monna. Awe motho yo monna yana mahlanka le wa ke mohale. Ke mohale Ntate Motaung re tshwanetse re keteke hore ke mohale. Re tshwanetse re celebrate hore ho na le dintho tsa di lwaneng a ba re lwanela. Hallelujah. Ba bebele tsere. Mele moraso. E ne le momamedi ha ba bua ka seotswa. Hona le motho a tla o hlalosetsa haufi mono ha ile hore mohlomong lentswe lena le batla le o imela. Seotswa. Motaung na ko hantseya. Hey! Bebele tsere ke maneng ya bobedi mohatsa Khiliate. Mohatsa Khiliate o ne a motswaletse bara itse goba bara ba mohatsa hae ba hole ba lelekisa Jafeta ba re ho yena o ke wa jale fala ntlo ya ntata rona hobane o mora wa mosadi o se ba fetoha batho. Bafetoha bebile ha ho. Kakata Maine bana. Ile hore Jafeta ba ba mona ntse ba phumula mamina. Ba ba ntse ba isa mohlabane ka ntse ba hlapula. Jana ha ba se ba hodile ba fetohela Jafeta. Ba fetohela Jafeta. Ka mo mamedi ha ke se hore na o tulo nyetseng empa o fetohetso ke Maria. Man. Fetohetso ke Maria no. Ba ba bana ba o phela le bona. Ba o fetohetso ke Mary Buamile. Sebele sonya le fedi ya reng moruti Maine Ntate Motaung ka fetohela ke ngwana. Aw suka man.
Ntate Motaung le tokeng tsejwa a kere ja feta re itse ke mohadi. Maine. Sona le dintwa tsa dilwaneng ke bua ka monna ya nang le di-action le di-mentle le monna ya nang le mehope a itshwereng a itlakatletseng. Bona na o sila kwalla jwang. Bana ba ho ha ba ho. Ba bang thusa Ntate Motaung, ba bang hula ba ba kenya sekolo. Ka tjhelete ya hae. Aba isa di-university ya re ha ba ho. Bothata ke ha ba hola. Ba ba le mahlo, ba ba le meno a ka dithipa. Suga. Mehlare ya bona Ntate Motaung e ka re combine, e ka re Ntate Motaung ke serupu. Ao shafuna, o ntso phela, o tloba reng ho yena ba re wena o keke wa jaletsa la ntho ya ntatarong. Hobane o mora wa mofshari. O se Ntate Motaung sebete se bana le sona. sebete seo bana le sona. O re ba re mohatsang tata bona ke mofshari. Momamedi shebanako hodima hloho ho raka leshome. Mohlomong le wena o momamedi ya reng le nna ngwana ka o kila bua ntho e kileng ya batla inkemisa pelo. Le nna ngwana ka o kila bua ntho e kileng ya batla impolaya. Mohlomong ngwane somo le nteng hore le nna ngwane se o ke tswetsweng le yena o ila bua ntho e ileng ya etsa hore pelo ya ka itaboe. Maine e re hana ko yeme mona hle mofokeng wa ka ke etse ntho e lengwe to. Ntate Maine ka o fa pina ya Butho le Yolanda ba re ndizela uncedo o ka tswela pele mofokeng e motle. Maine hey wetsa Salanam. Batho ba kana ba tsamang ba dula leng. Bua hle. Modimo dintwa le ha dula leng. Hallelujah. Dula leng. Ntate Motaung pina ena ke khulu di tse ba mamedi ba bangata ke ya bona ba ntse ba kena ho nna mona ke a leboha. O le na le amadi pelo fenona. Nane o le na le fihla mo morena ba tla le fihletse. Ntate Motaung re ke shebe monna ena re mo kgetele. Ha re tsamaile ena moruti wa ka. Hallelujah. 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 Ho etsahetseng. Bamphethuhele. Bana ba mme ba be kgahlanong le nna. Empa ke bana ba monna. Amen. Amen. How you can make it Thuso, make sure that someone in my head. Put so in system on Antoine, pele re tlanka pina le papa so itse e kana ba hona le motswadi o ngwana bo ile ntse kana pena. Motswadi eno a le motsotsong ona ha so kgolwe hore ke ngwana ha ya buileng jwalo. A re mme ha ko batle ko hloile. Maine. Ho tjho ngwana. Nka etswa tje ke bana beso ke bana ba madi a kana. Athi leeto la bophelo ke ntho e jwang. O thotse. Hobaneng a thotse ja feta Mofokeng?
Ntate Motaung, ha o tseba hore ya o lwanelang ke mang? Ha o hloke hore o itshwanele. Kakata Maine. A re se ra toloka ho thola e le mokwala. Ya hle. Empa re ke re shebe lehlakore le leng hore ho thola ke ho ikutlwisisa. Ya ho hlokahale, mona re bua ka mohadi. Bua Maine. Ntate Motaung, ntho wa ya etsa ke hlotseng. Chesa. Yo. Kakata. Kakata. Ntate Motaung, a o dumela hore mmele wa hao thapiswe dipele ha o phakiswe ha tshwanetse a bue temana boraro. Re a temaneng ya boraro. Ya ba Jafeta. O balea ke o tshaba bana babo aya ana inyatobe. Ba phuthehela ho yena mme banna ba futua le yena. Motaung, o balea pela bana babo a ke re toloke taba ya o tshaba e seng ka hore ba tla mo lwantsha. O tshabana le bona. O tshabana le bona. Hobane mona re bua ka monna tsebang dintwa. Ya tsebang ho lwana. Re bua ka monna ya tsebang ho betsa lerumo ka diengele. Re bua ka ntja ya thota. Mona re bua Ntate Motaung ka kapapia e senang lerumo. Re bua ka ntja ya thota. Ona ka le bitsa pakane fatshe Ntate Motaung a le hlaba motho le tloha fatshe le ya hodimo. Ana le hodimo a felle le fika jwale le bitsa le tlosetsa hodimo le kena hodimo le fatshe. Ach Maine man. Ke bua ka monna ya rena seba ho fula ka feka. Ke bua ka Jafeta monna ya sebang dintwa a shebile wa raba moare ntoke ka solla mabia bana besi. Sebana le bana ba mo raba khotse o tsoetsa nonsense o tla ba tsaba ha ba tshotsa mali ya bona. Ntate Motaung ke fihlile mo a tsone mo utlwa hore mo ka mo di hore ke se mo mamedi ya lwan son ke bana ba bo ka ba. Bophelo bo maphatsephatse nako ha iyo ya ho nyehlisa tshebetso ka lebaka la ho opelwa ke hlooho manonyeletso le sokolla le bohloko ba kaoti ao ke matshwao a ho ba le acid e ngata ka lebaka la dijo dino ho sa phele hantle le kgatello ya maikutlo. Ke ka hoo ke nang a vocal ya multiforce e nthusang ka ho fokotsa acid mmeleng le matshwao ao a ntshitisang. Iphumanela multiforce a vocal ka dipaketana kapa mabotlolo chemisting. Popola ke a vocal multiforce kapa o ke kwa fumana boleng bo tshwanang ka hare. Ha ho supermarket e cheap ho feta Usave mafelong a selemo ho bolelang hore o ka keteka dipoloko tse kgolo boloka disolong tse toma jwalo ka 6 pack ya di 1 liter tsa U-brand milk ka 89.99 di 500 gram tse hlano tsa Farmer Joe's Bribors ka 89.99 fela le Zeus dump truck ya 36 cm kapa pop nang le stroller ka 99.99 e le nngwe di fumana ho fihlela ka di 10 tsa December bakeng sa tsena le dipoloko tse ding tse ngata tsa mafelo a selemo reka ha Usave. O Mramaine o ntshwarele ngwaneso ke ne se ke nkuwe ke moya le nna se sa bone le mabenkele jwale motšhinona wa itaela phephihle mo mamedi ka kata mofukeng ha tsamaya le tsona. Jafeta ha sore ke lekwala. Ha thutse a sore ke lekwala. Ha thutse a suhure Jafeta ye Maine o reng jwale man. Hona le batho ba ka rwana le bo. Yes. Empa ke a ama mabia bana ba bo mabia hai. Hallelujah. Me bebile aya aha enyatobe. Aya ana enyatobe. Futua le banna ba le fella. A futua le banna ba le fella. Ntate Motaung re ke re mo hlole mona hobane ho na le dintho tse ileng tsa etsahala bophelo a thekeng tjejwana. Ha Ho na le mong hape ya Allah. Hore hobane nna ke Allah Ntate Motaung re mara e ka re bophelo ha bo fe. Hallelujah. Empa ke a mantswe ha ke sebeletsong ya sesotho ke moruti wa mosotho empa monna hobane nna hle
bophelo ha bo fe. Hallelujah. Thuso Motaung ke kopa mpo ditipa-tipe. Moruti wa ka. O ye lekgepeng la 798 798 re tlo ema kgaolong ya bohlano ya efankgedi ya mareka e ba re ala temaneng ya 20 a na le motho o le mong 798 re tswa ho 225 jwale ro 798 ya re hobane ke yona eo ya re hobane Jesu a boele a tshelele bongata bo boholo ba bokana ho yena ya ba motho ya bitswang Jairus a fihla ho Jesu a itiela maotong a hae ngwanana wa ka o se a le makgatheng a ho shwa a ko o mmehe matsoho hodimo mme o tla phela mme bongata bo boholo ba mo latela jwale mosadi ana le mphallo ya madi dilemo di se okay mosisi wa Sinakong ya bitswang Jairus ha o a kula apotle o mmele so tla fola mme o tla phela Maine hobane Maine hallelujah When I didn't protect Jairus, I was going to run for a number of my ammo. Oh, I'm having home. That they were telling me, I'm going to check so bad with Father. But I'm not check so I'm going to come over. La Pemo do not care about that. You do not mind when I'm just hurry and when I have it to Milano. Hurry. Io non ti sapeva io fare una full letavo io mo Jairus o stanno morire hallelujah bali sto lean hai wana una capina ho ai man uma capina moya o cazzo a mente cavo are todo che namore o chavo ya la apila ana lintoya wana kakana asami kapani da tema ka ungali le tong ho pula o zane mmena ke hobane nna bophelo ha bo fe ha okay hallelujah Yara. Ha! Akena harale chile kamora. Bua moruti. Me ama kobo ya hai kubane. O me hare, levanka ama kobo ya hai se. Kita pologa. Ya madi, ya hang madi ya hai ya kauta palu. Hey! Me ai kuka me no hai kubane bo supo bo hai bo fodile Jesu ampa kisa alemo ka wi na matatu le. Me arapele harado mata imanya kamile imanya amile koboya ndatamata kale bala ntsa ba le Jairus o tsama le Jairus ana tsebusuku bua Maine jalo kaya ore uyele mole o kenye order motwa bohlano ka morao howe hallelujah Otara ya hai de sapi we are Maine o reng jwale o bane bophelo ha bo fe bophelo ha bo fe
Ntate Motaung Jairusi ke kopa ke moelle. Bua Maine. O kentse ona. Oh, shame. Ona le tumellano le morena. Ah. Ba tseleng e yang ha hae hore ngwana hae ya pele. Ah. Ntate Motaung kutlwe mo ngare moruti Maine first come first serve. Hallelujah. O kentse ona hape. Amen. Empa Ntate Motaung ha ba le leeto. Ha ba le leetong. O so hlaha memo. Moramaine. Metsotso le shome le metso e supileng ebile ke le shome le metso robedi hantle fela ka morao ra le shome e tla re metsotsong e mashome a mabedi re nke mabenkele. Morena Jesu o ntse a tsama le Jairusi. Mme leetong lena la bona ha ba ntse ba le tseleng ho hlaha mosadi jwale ya kulang. Mosadi enwa o tshwara kola yane ya kobo ya Jesu. Jesu wa yema. Jairusi o alla o re ngwana ka mane o a shwa jwale. Hobaneng Jesu a ema le mosadi enwa? Hobaneng Jesu a ema ha kobo ya hae e thetswa ke mosadi? Jesu o tsebana le mosadi yo. O batlang Jesu ho mosadi yona hoba o bitsitswe ke nna. O motho o fihlile a mothetsa. Ah, Maine. Ah, Maine. Jairusi, Ntate Motaung di dire masele hape ana appella morena Jesu. Ah, Le hana shebile mao, tie iso ya batho. hallelujah. Ka baka la maswi, bophelo. Ha ke bophelo bo jwang? Aight man. Na le mo mamedi ya moruti Maine ke dia o fihla. Moruti Maine mamati a dia o bule. Ha ke kgone ho fumana karabo. Ntate Motaung mamedi o tie iso e teng bophelong ba ka. A ko e tshwara ona teng mo Maine re tsebe ho ya mabenkeleng ke nako hona jwale ya hore re tshware bo rakgwebo lesedi FM. Matsatsi a mane ya ofising o qetella o sebeletsa hae hobane tanka e sale le ho reserve ho tloha ka payday. Re a tseba matshwao a moruo a bontshang hore pokotong o eme jwang. Re tsebisa a hao mohlomong re ka o thabisa ka Max Savers menu e ntjha ya McDonald's ho tloha ka 10 rand fela e loketse pokoto efe kapa efe. Oh. Ya. Oh, nonyana dina le matlu. Ah, moruti Maine. Ore, hey. Nonyana dina le matlu di dula monate. Nonyana dina le matlu di dula. Oh, di dula monate. Mohlomong ke mantswe a Jairusi a neng a bua. Dinonyana di betere le ho mpheta. Ah, Maine man. Di dutse hantle, ha di jale, ha di kotuli pa di robala di teng. Empa di a ja. Empa di a ja letsatsi le tjhabang le le dikelang. Ntate Motaung re ke re tjhabeng Jairusi. Ha o so bue pa ke utlwa sello sa hao. Ha so bue. O tsare, hobaneng? Morena hore ngwana ka o makhatheng a ho. Ah, Maine hle. Buile le yena hantle. Ntate Motaung ha a bue, empa ke utlwa lentswe la hae hore empa bophelo ha bo fele. Hallelujah. Mme yena morena o ka be o ile wa mo bolella o tla mmona ha o kgutla. Hey. Morena o ka be ile wa mo bolella hore diary ya hao hona jwale ka nako ya batlang thuso o kentse nna ho yona. Hallelujah. Morena yena o thusahala jwang? E le hore nna ke ntse ke eme yena ha makhatheng a o sa morena. Kakata. Ntate Motaung re ha ba o kwana lenaneo la makgulong. Ke bane leetong morena. Hey, hle.
morena o ntsaime Jairus ka mona o a tshisa ngwana hae o a kula Jesu o ntsa qoqa utlwa Jesu o re ke mang ya amileng kobo yaka ya hle o batla karabo o sa e batle ho sane o e batla hona jwale empa motho a o senyetse nako a o bone bongata bo a o hatella o botsa jwang ha o re ke amilwe ke mang o ya shwa ngwana ka wa fela Jesu bona Jesu wetsa Jesu a qamaka Jesu santsana qamaka atle a bone o sa qamaka ra le tshwele o ya sheba hore nna ke a qamaka ke a sheba ke mang ya amileng kobo yaka bebutle Jairus ke santsane ke qamaka ha Bona le tieso ha a ke se ke mang ke go kwa mama no rena e ka re re ka ra le tsaro o dino lena ko paure moruti Maine ke manya tshonjwalo o mo ye le pelo moruti Maine ke bua nnete di dia o ha ke khone o fumana karabo ke emetse karabo Thuso Motaung o bua nnete mamati a dia o bule o bathunga na konia mama dia o bule na le reng o ba nna bophelo ga bofe Jairus fa tsoza bo morena a ntsa kama o a qamaka morena empa le mona le appointment le Jairus hallelujah wa tsena Thuso Motaung morena Jesu Christ ile ra bua ka yona re shebile la jwalo hallelujah la kana go itshwane yes o batla ra ha fihla ntho ha yetsa yeah ihlule batho ba ka itolo ha sura morena Jesu molebedi hallelujah re bua ba o se ha bua ka morena Jesu di ntho tsohle di entse ho yena mme entse ka yena Maine Maine are a santsane a bua ke shebile nako ha fihla batho ba tswang ho mmusi wa sinagoge ha ba fihla ba ema pela Jairus ba ema le pela Jesu ba re moradi wa hao o shwele o sa kgathaletsa moruti moradi ya o shwele ha ho fihla batho ba maro ha ntso eme mo Jesu a fodisa enwa ya kulang wa phallo ya madi moradi ya o shwele o sa ntsane o kgathatsa moruti ke ngwena tloela kwana re mo isa mo tšhareng ofeng ka pele empa Jesu ha ka hlokomela se bolelwang
Sesotho. Dumela fela. Gore nna ba re ntate ka tsamo tseba gore na Jesu o tseba sohle. Ha o na ntho a sa e sebeletsa bene ba tlaka yona wa e tseba. Empa ha re kwana nna le ho lena re go na le dintho tse sa kgethisagaleng leetong la bophelo. Ya hle. Mme re nka mantswe yana a qetellang gore na Jesu a buang ho tla Sesotho. Wena dumela fela. Wena dumela. Ntate Motaung o na le mommamedi yo bophelo bo mo etseditseng yetseng. Shame. Bophelo bo mo etsetsa matlolo mapelo. Maine. Merero yena ka lenaneo la makgulong Sesotho ngwaneso. Wena dumela fela. Karabo o tla ifumana. Mama ya tlobulela. Karabo iatla. Lesisi le tloapua. Karabo iatla. Pula e nang e tlosa. Karabo iatla. Mahadi mawa bona nga tlokudu. O ske wa tshowa. O kiliesa hale hodimo ho tloya fa. O ske wa tshowa. Dintho tse utlwisang bohloko di tlo fetoha. O ske wa thothomela man. Ka wa thothomela. O ske wa thothomela man. Ali khapa tsa hao. O ske wa leka. Ene phapusing ha o fa ha o le mme o sesotho sistemeita. Hallelujah. Ka ba bona ba ntse ka ditso la morena. Maine. Da pe di tiro sa rona di fuledi. Di solo ke ore. Ore bonsa ore bophelo. Bona le dintho tseo re ne re sa di hopola. Bona le ngwana hao ka o ikgetha. Sabele sonya le se ya mametse ngwana jwale. Hallelujah. Yo o kata mo ama bophelo ba hae. Amen. Ya me na se a inehela mpa a utloma ntse Sesotho wena dumela. Modimo wa ka ha runya sediba sa tshepo botjha hape. Yes. Mere ya o lebo hanta se hore modimo wa tshepo. Khutlhisang dintho o di bega madulo re rapela hona jwale ka lebitso le le nang le matla lebitso la morena Jesu Kriste re ya leboga ntate. Amen. Mofokeng. Ha ke tsebe ke reng ho wena phoka. Ntate Motaung ke kopa fela ha o re tara hopola temana ya 35. So yena mo sa fileleng. Yes. Yeah. Yes. Hallelujah. Ya ba ke utlwa ya modimo ka tsela eo modimo a o sebedisang ka yona le. Ke a leboha moruti wa ka. Ka me diketsetse molemo. Na ke papusi e jara le khapa ha o tswa ho lona. O tswa ka thabo le nyakallo ka lebitso la morena Jesu. Amen. Amen moruti wa ka. Vamos. Mahetleng a bona Ibe ya o ka le reka lenaneo lena ya ba lenaneo la hawa naneo lena la makgulong a matala wa letsetsa fela 051 503 3225 modimo a wetse hantle a o pate direng a swabise dira tsa hawa a teke tafole pontsheng ya dira tsa hawa ka tsatsi le leng di swabe khotso ke tshebeletso hona jwale Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah.